Wyt ti'n cofio'r ysgol fomio a losgwyd gan dri gŵr, y tan a Dani Oedyno sy'n dal ynghen rwy'n siŵr. Losgwyd ysgol Dan yn farw, daw fe ddaw yr awr yn ôl i mi. Wyt ti'n cofio cwm Tryweryn pan agor? Ac mi ddaw dydd yr Awbychain, a mae rhaid i ni frwydro, rhaid i godi'n llais, a ni'n un a phobl yr isel rhai dros y byd i gyd. Diolch yn fawr.